no. Nyob zoo kwv tij neej tsa suav dlawg, hnub no kuv yuav lug tham me ntsis pem txug qhov kws yug yuav saib tug tuab neeg zoo hab tug tuab neeg phem, kws nwg has tau, nwg has tau es nwg ua puas tau no. Yog tas kuv has yog hab tsi yog, lossis kuv has tau zoo hab tsi zoo no los yog tas mej xav, mej nyiam hab mej has tas yog no ces mej mus tshawb kuv tug YouTube lub npe sau tas Xav Paub Channel, ces yog kuv tug YouTube, es pab nyem tiv tam kuv hab es kuv txhaj le yuav nquag has tej yam kws yuav xa tej yam kws kuv paub hab tuaj rau huv sau huab sau cua nuav. Mas tam le kws kuv paub ntawm kuv tug kheej xwb, mas kuv xav tas koj tug phooj ywg kws zoo tshaj plawg, koj xav paub nwg lub sab no ces qhov thib ib, koj mus nrug nwg ua lag ua luam ua ke, yuav nyiam lag luam dlaab tsi kuj xwb, tsuas yog lag luam xwb. Ces koj yuav tsum paub tas nwg lub sab zoo hab sab phem zoo li cas koj yeej yuav tsum pum, koj yeej yuav tsum paub kom tau. Qhov thib ob tuaj, yuav yooj yim, koj paub tas, koj xav paub tas koj tug phooj ywg lossis tug tuab neeg twg kws koj mus nrug nws ua teb puas ciam. Koj mus nrug nws ua teb puas ciam ces yog tug neeg zoo hab tug neeg phem ces koj yeej tsum paub. Koj yeej yuav tsum paub ces nws lub sab zoo hab sab phem. Thaum kws nws xav tau koj ib yam, nws xav tau koj tug ciam teb, nws yuav tsum ua txuj kev phem tuaj rau koj, nws yuav tsum nam koj ciam teb. Ces hnub no koj paub tas tug tuab neeg ntawd sab tsis ncaj sab tsis zoo ces koj paub li no. Qhov thib peb tuaj, tug tuab neeg kws koj xav paub tas nws sab zoo hab sab phem, koj saib ntawm tug ciam teb hab, saib nws cog qoob cog loo, nws cog txiv xyoob txiv ntoo, nws cog dleb li cas ntawm tug ciam teb. Yog tas nws cog dleb kws yuav tsis ntxoov txug ntawm koj meb tug ciam teb no ces ib yam li kws yog cog ntoo, es nws cog, nws paub tas tsob ntoo nws yuav txwj li cas yuav sab li cas, mas nws yuav cog kuas ntxoov txug nuav ntawm tug ciam teb xwb, ces tug ntawd txhaj li yuav yog tug ncaj os. Ho yog tug kws ib cog tsawb, ob cog qoob cog loo, peb cog txiv xyoob txiv ntoo, txiv xyoob txiv ntoo mas nyob ntev os, nyob 18 xyoo 20 30 xyoo. Yog nws cog ti nkaus ntawm koj tug ciam teb lossis meb tug ciam teb, tug ntawd ces koj paub tau has tas nws sab zoo hab sab phem li cas. Nws yuav qhuas npaum li cas los koj pum nws tug cwj pwm, koj pum nws lub sab lub ntsws ces koj yuav tsum txav dleb dleb ntawm nws na. Koj tsis txav dleb ntawm nws, ib hnub twg nws pum koj dlaab tsi zoo, nws yuav txeeb kom tau. Nws txeeb tsis tau, nws yuav ua kawg nws lub tswv yim kws nws yuav txeeb kom tau xwb. Mas tug tuab neeg no koj, cov tuab neeg kws zoo li nuav koj xav paub nws lub sab lub ntsws, koj xav paub nws qhov phem qhov zoo, mej mus ua peb yam kws kuv has no xwb ces mej yuav tsum paub tas mej tug phooj ywg lossis mej tug kwv tij, mej tug nkauj tug npuam, mej tug tuab neeg kws mej ntseeg sab tshaj plawg, mej xav nrug nws ua phooj ua ywg, koom noj koom haus, ces mej yuav tsum paub kom tau xwb. Nws lub sab phem nws yeej zais tsis tau. Nws sab phem nws yeej, nws nyiam zais tub npaum li cas tsuas hu hav txwv los nws yeej yuav tsum rhu lug rua koj pum hnub ntawd ces koj yuav muaj kev tu sab, koj yuav muaj kev paub txug tias tus tuab neeg ntawd zoo li ntawd ces koj txav dleb dleb xwb. Koj tsis txhob mus txav ze ntawm nws xwb ces koj dlim txuj kev kws nws yuav txus loos koj, nws yuav ua phem rau koj tau. Ces hnub no kuv lug has ib qho lug me ntsis no rua mej yog tas mej xav tas muaj qab hau tseem ceeb ces mej pab nas caum kuv tus YouTube Xav Paub channel no. Es kuv muaj dlaab tsi tawm tshab tshab kuv mej txhaj le yuav ua tug pum ua ntej. Es kuv muaj lug le nuav lug tso tsuas sau huab cua. Yog leej twg xav paub los kuj ua le kws kuv qha nuav. Qhov no mas yog kuv le peev xwm hab kuv le kev paub, hab kuv tau ntsib ntawm kuv tug kheej, kuv txhaj le yuav muab tshaj tawm rua sau huab cua no. Yog mej suav dlawg kwv tij neej tsa mej xav tas yog no kuj mej khaws mus yuav, ho yog tsis yog no kuj mej muab pov tseg. Kuv tsis tau yuam has tas, kuv kuj yuav tsis tau paub tas zoo li kuv has yuav tseeb tseeb los tsis tseeb. Yog tas mej pum tau has tas muaj qab hau rua mej hab, ces mej mus nas kuv tug YouTube nuav, tus ntawv lab lab tas kaum tiv tam no na, mas mej pab nyem tiv tam kuv, kuv muaj dlaab tsi tawm tshab tshab mej suav dlawg txhaj le yuav pum, muaj dlaab tsi zoo kuv coj tuaj tso rua nuav peb suav dlawg tau paub tau pum tau hnov. Muaj le nuav sib ntsib dlua lwm lub caij lub nyoog na.